Ma turun no. Pantau Baru. Simpang ko. Yo, simpang ko. Loncek lai. Lah, ang cari jatuah lai. Eh, tu lah duo lawan bia. Ma. Wong kura. Eh, duo satu ah. Di baliak wi tu. Yo. Nampak dah. Ah, turun gila. Turun gin. Dia ndak ado senjato dah. Dia lain tu ka. Dia basuak tu cieknyo. Ah, lain lah, lain tu panci ko. Ah, aku lonceng kena. Ha, lah. Ko ah, lambuk je panci ko ah. Dia ndak ado panci dia. Eh, alah, yang pakai panci dia ko. Sarang lu. Mangga. Ko ah, ambiak lah. Ha, ko. Ko, kaja kin. Ha. Kunyah-kunyah ko. Tu ka palo dia nan lambuk tu nah. Inyo lambuk deh, Bang. Samo cik duonyo. Ha. Ndak ah, kapalo den je kanai urang liak ah. Yang manyo kah, ha? Ah, tu ah, ah, tu ah. Ah, tu ah, mati urang tu ah. Ha, ha, ha. Iyo kalua lah dalam masuak tu lai, mangai sinan deh. Kumpang sanjato lu. Aduh dah, pisau dapua sanjato cieknyo ha. Eh, alah eh. Undeh. Mati, bai. Ah, dia mati lah. Eh, nak lindungi dia ni mah. Ang pakak tu yo. Yang di muko tu ang malindungi den. Ah, sanjato, sanjato yang cari lai. Yo, pi lo duo sanjato lai, tu cari sanjato lo. Maleh deh, men, iko dang dang ah. Amuah dang. Mati ka mati sini den taruh. Pandang, men. Cak nya jo anak sedih ni, men, lai. Cik, jan ajak-ajak main lai. Santai. Oh, turun lah bintang ni, cek lai dah. Wah, ibu den di platinum dang liak. Bades. Si Des ah. Ko pastilah mancilok bareh long tadi ya. Tu, bapaket ang. Balai. Tu sini lah. Labih itu sini bareh amak eh. Yo, mak den sudah apo deh? Dah hilang apo deh? Urang cilok atau bek main. Itu se iduik antaro. Tu manyusah namo nah. Jam adeh tiga. Tapi nak ado padok lah. Cilik no, ancak den ciah. Boleh lapih. Pih nan dulu mah. Kayu den ciek nak den spot lang ciek dah. Kayu den. Yes. Tapi api tak dapek. Urang main. Meh lah, caliak dah nah. Nah, meh, meh nyo deh, kalah panjang deh. Amuah. Meh lah, liak. Ha. Dak. Manga kalian kini siko? Nyo, main dak. Dak, nyo salang awak dah. Main HP ka main HP sekarang jo kalian ko, dak ado padok ka cieknyo doh. Ko main HP padok, Tek, ah? Tu ndak padok namo tu, tu doh. Lah masuakan pitihnyo tu. Masuak YouTube, masuakan pitih. Urang mangecek tu ndak malah, anu, danga lalu. Pelah karajo lai. Mamano-mano labuah sakalian ko mah. Dari tadi patang lah cari karajo, ndak tarimo urang tu, Tek. Ih, cari karajo tu di ma? Patang ka mall masuakan lamaran, tamat SD. Di mall ma ado urang manarimo tamat SD. Waktu tu pengumuman SD tu, ceknyo ndak salah. Dah masuak. Ma ado tamat SD ndak ado lah doh. Jadi TKW ni garap ni lah ya. Hah? Garap? Tu mandi-mandi unto karajo kami lah. Tek. Iyo, main jo unto. Tek, TKW ko ndak tenaga kerja wanita kah? Sedangkan kami laki-laki ah, batigo ah. Eh, iyo, yo. TKI nah. Kau operasi plastik dah. Iyo, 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 TKI namonyo nah, lupo. TKI, ah, kok TKI lah isa kami nah, Tek. Iyo, karajo di Arab ni lah. Banyak gadang gajinyo. Wih. Mantap je nah. Di sawah, Tek? Ma ado di Arab ni sawah tu. Mungkin Arab ado sawah. Di Arab tu sawit nah tu. Nak marati kan. Digaji tu lah bisa bali sawah tu cek awak ah. Sawah. Bali sawah, jan ka sawah ka. Jan ka sawah, rumah, oto ah lai. Nak nio bali. Bisa dapek sadonyo nah. Situ banyak ameh no. Di Arab. Bah, bah, bai. Cek lai bisa lah awak ka Makkah tiok sabanta nak tak? Masuak-masuak sajo kami ka apo? Ka Makkah tu. Bisa masuak-masuak sajo. Tu bisa kami haji. Haji kali ni tak? Iyo, nah. Haji Cino, Haji Dewi, Haji Sidi. Nah, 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 jan mimpi banyak, jan mimpi lai. Ah, pai kau nak pai karajo, daftar sajolah ka Mak Opet tu ah. Ah, inyo agen TKI nah. Wah. Kini, Gen. Mantap nah, nah. Iyo nak karajo nah, Tek, ah. Iyolah. Ka jadi haji ko nah. Iyo, haji, Haji Debi, Haji Deh lah. Etek nak pai? Ndak, siko sajolah. Lah, lah, lah. Lah, Deh. Mi pai dulu, Tak. Yo. Etek. Etek. Etek, makasih, Tek, ah. Kau tinggal dah, Pek? Eh? Tu nak jadi haji. Dek, kasanangan ati, Tek, nak haji. Haji Debi, Haji Ono, Haji Ideh. Walaupun awak di TKI. Yang penting haji. Hah? Uish. Hah. Ko nyo ah. Yo ah. Yo, apak ah. Weh, kama ang lalu tu? Tek, mak, mak. Cok karo ang nampak den. Lalu ka sinan ah. Tu lah pintu tu. Turun, turun, turun. Ah, tu ka sinan lalu ah. Mari ah, tu ah. Tu pintu ah. Oh, iyo. Ko lah pintu. Ngang kamari kah? Eh, apo, Mak? Tadi Tek Suci ngecek deh, yo. Suci ma kah? Tek Suci yang bawah, pek rumah Tek Jo. Ah, caknyo. Ka pai karap ndak, caknyo. Oh, jadi TKI. Yo. Ka jadi TKI, yo? Iyo. Iyo, Mak. Tapi ka talok dia jadi TKI tu. Lai. Lai, Mak. Barek syaratnyo. Iyo, lai sabuik tadi. Tu, samangek kamari. Lah, kau nak ka jadi TKI, yang syarat partamo se lah. Tu pendaftaran 1,5 juta. Ni pitih ang. Tadi pindah. Tu, banyak. Lai, lai ado pitih, Mak. Lai ado pitih. Bana ko? Yo. Kalau dak ado pitih ang, dak jadi ang barangkek dah. Dia lah salahan. Lai ado pitih. Lai ado pitih, no. Ah, dak ado pitih, nah. Pitih tadi se pakai. Pitih apo? Lai ado tadi setiap mak 25 ribu jua bareh. Tu malah cukuik, pitih 1,5 juta sorang. Banyak nah kurang, ah. Yo, ampun, untuak DP sajo, Mak. Yo, DP, DP, malah bisa ba-DP. Macam mana harus babayia, nah. Tu yo harus bana kareh ati. Lai bulek ati. Lah, eh. Ah, bayialah DP lu, dak masalah lah. Lah mulai beko, ang lunasi. Deh. Ya, deh. Lah karajo awak lunasi sih, Mak. Tu bara tu? Ko lai ado 26,5, Mak. Ah, no, oke lu. Lah, jadi itu, kalian diterimo. Tapi diseleksi dulu. Belum bisa barangkek lai. Tu bisa kami kalua masuak, kalua masuak sajo dalam Makkah tu, Mak? Oh, dak bisa, urang jempek main-main tu, tu. Makkah tu dah jaleh urang tu. Tu pai ibadah ka sinan nah. Dak bisa urang sumbarang masuak tu. Banyak prosedurnyo nah. Ang dak pai ka Makkah, urang pai karajo ka Arab. Tapi kok banyak pitih ang, kok bisa ka Makkah dari sinan. Saketek biaya. Ngarti ang tu? Oh, cubo kok. Cubo kok kami tadi, dak bisa kami main-main ka dalam Makkah tu. Ngecek nampak ang tu punyo dalam Makkah tu. Bisa main-main ka dalam tu. Makkah tu tanah suci, nah, yo, ang. Kalau bapanggilan pai ka sinan lah. Tak ado panggilan dari Tuhan dah. Ah, dak bisa ka Makkah. Ah, panggilan dalam hidup tu tigo yang tahu urang tu. Hah? Ah, Mak. Lah katahuan. Partamo panggilan sumbayang, urang azan. Betul. Lah, nan kaduo panggilan urang ka Makkah, panggilan Tuhan untuak pai ka Makkah. Nan katigo panggilan kamatian. Tigo se panggilan dalam hidup. Ang kecek main-main ka Makkah, oh, mentang-mentang di Arab karajo. Bisa kalua-kalua masuak ka Makkah tu, dak bisa tu. Panggilan gaek nak masuak. Panggilan masuak, yo? Nan kaampek dipanggia dek gaek, urang gaek. Oi, kamari ang, cek. Panggilan gaek. Kok tagak tu urang nambah, eh. Itu tigo dia. Yo, dan urang di Makkah tu bisa kami masuak dalam tu, nambah. Dak bisa masuak dalam tu doh. Amak dak ka Makkah, mak suruah ang dah. Ka Arab. Arab Makkah dak, Arab tu banyak nah. Arab tu banyak nah. Dak Makkah sajo dulu. Ha, beko amak tempatkan ang karajo. Beko amak manantu ang karajo, misalnyo jadi pambantu rumah tangga. Ha, misalnyo mangasuah anak paja-paja kaciak-kaciak, bayi. Sia nah. Ha, misal karajo di bengkel, sia ko nah. Beko sudah pikia tu lah, kini awak diseleksi dulu. Jadi kalian bisuak hadir di siko jam 8 pagi, dak babaju, dak basarawa, eh, dak babaju, basarawa lai, yo. Ado ngarti? Kau nak baju lah, Mak? Dak paralu tu kalian tanyo, caliak sajo bisuak. Dak buliah babaju doh lah. Iyo, Mak. Alah. Sarawa lai, Mak. Sarawa lai. Ndak sarawa, caro bantuak tu. Ndak bagai, so, awak ka Makkah. Iyo, lah. Ka haji dah. Cek, Mak. Alah. Mak tunggu isuak jam 8, kok talambek ah, Mak pecat. Iyo, Mak. Hah? Iyo, Pak. Talambek dah, sia talambek dah, kanai pecat, Mak. Urang banyak lah ka masuak. Lai ka talok dinyo latihan fisik beko. Lai ka talok dinyo di Makkah beko. Atau di ma, atau di Arab beko ditempatkan karajo. Eh, iyolah. Baa lai. Tarimo lah, wak pitih palalu duo. Pitih palalu duo. Nah, kini latihan terakhir. Latihan penentuan. Tu lulus lah, Mak? Yo, kok tu lulus ang, kok bisa ang melewati rintangan ko. Eh, bisa nah. Bisa lah, Mak. Ndak bisa. Demi naiak haji. Haji. Lah, kini latihannyo arang lintang. Ang magayuak-gayuak bacokaro dari ujuang ko sampai ka ujuang nin. Tamek ang sampai ka ujuang nin, lulus ang, takirin ang. Tapi kalau dak sampai ang ka ujuang tu, balambin ang ka bawah, gugur. Tu kasapakatan. Lai mangarti? Dak ado dispensasi deh, Mak. Dak ado. Dak ado dispensasi. Lah. Bisa. Cubo lu, penting awak naiak haji. Nah, kini nomor 4, ang dulu. Baa kok awak partamo taruih, Mak? Ang tetap partamo. Bia bantuak ang agak ganjia nampak dek den. Dimo mah tu, urang manarimo tu SD. Itu pengumuman lah. SD tu, ceknyo ndak salah. Langsung. Ma ado tamat SD, dak ado, dak ado. Jadi TKW ni garap ni lah ya. Hah? Tu mandi untu kami ko nah. Tamat SD lah. Eh, TKW padusi. TKW mana? Pai karajo lai lah, lain lah. Mano-mano labuah, seh. Lah belah duo kali. Hah? Belah aja, belah, belah aja. Udah, bisa awak ciek-ciek ka Makkah-Makkah tu lah, kalau di sinan, Mak. Iko lah, ni ati ang sia Makkah nah, di sinan. Main-main ka Makkah tu. Main-main tak bisa dah. Macam main-main Makkah tu. Kan tu orang ibadah sinan nah. Marang-marang nah. Cubo lu, penting awak naiak haji. Nah, kini nomor 4, ang dulu. Baa kok awak partamo taruih, Mak? Ang tetap partamo. Bia bantuak ang agak ganjia nampak dek den. Agak kareh.